Omoiroria omogaso bono iga chidakika chiabere chikominchoria na emerongo ebere na isano igoro chinsa isano ase ochia bono omogaso ekero togosoa ase entuna yende bono ogeni one Joy Mokaya obere kagoika amo iga iga titiri gokwanera amang'ana amange gochinde gwaka esimi eyemo ase eyemo goikorwa ase esukuru ya Jamhuri High School gotoka chinsemo chiangara ase chigosori chiria chia high school chigenderete iga aria chi regionals baria bagochi konyora bobui nigo bagochi konyora bakoinachera etigiti na nigo gochi komonyora omwalimu bwe Highway Secondary School oyobere koba gagokonyana sana ang'e nobwang'e sana nomokocha bw'etimu ya Harambee Starlets koeneki ng'a abasuba abamura baria ba Highway Secondary School ngokora bare buya babere bagokora buya ase amatuko amange na goika bono iga ngochi tore goaka esimi ndorore inki kegendererete korwa iga abwo ekero nkomonyora omwalimu okorwa ase ensemo eria y'esukuru ya Highway Secondary School ngendete komoakera esimi na ase enchera ya bene rigoto nere Joy Mokaya tokonyara gokwana Mokaya Mwalimu gakobwata esimi nkorenga ng'a obwatire esimi eyane. Mwalimu. Good afternoon. Eh, unanipata? Bwana Suarez. Eh, karibu sana. Uko wapi hapa labda kwa hapa ni karibu karibu ndani ya Nsoko TV mchana wa leo. Asante, niko Jamhuri High School Aha. na leo tuko na Nairobi Region games going on. Various sports are in the field. We have football going on. We have volleyball. We have a new game introduced called lacrosse. Lacrosse. Hiyo Yes, we that's have a new lacrosse. game. We have beach. Yes. Labda inachezwaje mwalimu, kabla tuende mbali, lacrosse ni huo mchezo mpya unachezwa vipi hapo? Lacrosse is played like hockey but now using hands and you catch the ball off here. And you score. There is a specific stick that is being used. And we play two teams with 6 aside. Yes, it's just an improved hockey. But now you catch the ball off air and you run with it and you score from far. You are just shooting using the hands and the ball is on off air. Then we have also introduced beach volleyball. Which is formerly known that is being played in coast, Yeah, in majorly. Coast. Yeah. Yes, but now we also play, we have introduced it in secondary schools. Mwalimu, umetoa wapi mchanga sasa? Maana umetoa mchanga coast mkaleta hapo Jamhuri High School. Beach volleyball unacheza mkiwa Jamhuri. Imebidi kwa sababu tunafaa kufunza wanafunzi kila aina ya michezo. Na moja hapo ni hiyo. Pia kuna ile michezo ya kuchezwa ndani ya ukumbi kama chess, Scrabble, lawn tennis, table tennis. Hizo zote tumeintroduce in high school. Wanafunzi lazima wakuwe na talent zote. Ka sana. Lakini tu kwa niaba ya mtazamaji pia na msikilizaji kutoka Nsoko TV, mwalimu, mchana wa leo, labda michuano ya kandanda ilianza vipi hadi saizi iko vipi, na shule yako ya Highway Secondary School mambo vipi kutoka hapo? Nairobi region iligawa mara tatu. We have a sub county sports, we have a sub region. Ikawa Nairobi kwa muda mrefu imekuwa county na region at the same time. Lakini kwa sasa michezo huu mula wa pili tulianza kwa sub county. Ambapo Highway iko katika Starehe sub county. Ikawa washindi waka proceed to sub region. Sub region ni sub county 7. Sub county 7. Ikiwemo Kasarani, ikiwemo Roysambu, Starehe yenyewe. Ikiwa tuko na saidi za Embakasi kwa upande mwingine. Nairobi region kwa sasa kwa sports imegawa mara tatu. Kuna Nairobi North region, kuna Nairobi West region na kuna Nairobi East region. Na Highway iko katika kitengo cha Nairobi North. Na tukaweza kuendelea, tukawa kwa makundi na sub region ilichezwa kabla tuchukue likizo fupi. Ilikuwa baadhi ya timu kama Clay City, Mwiki, Eastleigh High School. Tulikuwa pamoja na Starehe Boys. Ambapo ilibuka kuwa na ushindi wa kupiga Starehe Boys katika finali kwa sub region, ika proceed to the regionals ambazo zimeanza siku ya Jumatano. Zimeanza siku ya Jumatano. Labda leo mmefika kiwango kipi cha regionals mwalimu? Siku ya leo tuko semis. Na muda mchache uliopita tumeweza kupiga mchezo kwa uwanja na Highway ilikuwa inacheza semis na Starehe Boys. Tumekutana mara ya tatu sasa na tumeweza kuibuka na ushindi kwa bao moja bila kwa Highway imeshinda bao moja bila dhidi ya Starehe Boys. Mmeshinda bao moja, sasa Na, na mmeingia hiyo fainali. inamaanisha kwamba na hiyo inamaanisha kwamba tumeingia fainali ambao mchezo utachezwa kesho Fainali siku ya Jumapili. Fainali, kabla nikuulize maswali mengine, labda tu kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji, fainali itapigwa siku ya kesho na labda timu gani? Wale ambao wameingia wataingia uwanjani kuanzia saa 9 leo hii kumenyana katika semifinali ni Olympic High School na Upper Hill School. Upper Hill na Francis Kwa Olympic. hivyo ni moja ya hizo timu ndio tutacheza nao kesho. Mshindi ka... Aidha tutacheza na Upper Hill School ama Olympic High School. So hiyo kesho katika fainali mtapatana kati ya mshindi wa Upper Hill na Olympic. Ndivyo. Na atakayeshinda fainali anaelekea wapi? Atakayeshinda fainali hiyo ndio ata represent Nairobi region kwa nationals ambazo kwa mwaka huu zitakuwa pale Kiambu County. Na matayarisho yameendelea pale M-Pesa Academy. Pamoja na pengine uwanja wa Mangu High School na Alliance High School. Mangu Alliance na M-Pesa Academy. Na labda tu Zikianza michezo ya nationals itaanza tarehe 26. Ndio wanafunzi kutoka shule mbalimbali humu Kenya watawasili. Kwa hivyo michezo rasmi itaanza tarehe 28 Mwezi huu. Mwezi huu tu. Nitakuuliza tu kidogo maoni yako kuhusu michuano ya soka games ya round hii kuletwa katika kaunti ya Kiambu. Tumezoea itakuwa pale Kakamega, tumezoea kuiona pale Shimo la Tewa Mombasa, tumezoea kuiona na maeneo mbalimbali mbali sana mji wa Nairobi. Labda tu kabla unieleze kuhusu matarajio yako, labda tu nani ambaye nani ambaye amefunga bola leo mechi kati ya Starehe na timu ya Highway Secondary School? Leo tumefungiwa bao na kijana ambaye ako grade 10. Grade 10, ya. Anaitwa Bob Sam Onyango. Bob Sam Onyango. Huyo ndio beki wetu wa mashambulizi na ndiye ameweza kufunga bao ya leo. Kongole kwake sana, mwambie kwamba amesalimiwa kutoka Nsoko TV. Asante. Ingawa tulifunga bao mbili wakasema tumeotea, lakini inshallah. Mnyimwa moja. Tulifunga bao mbili wakasema hiyo imekuwa offside, tukasema ni sawa tu, moja imetosha. Lakini mwalimu, kila siku referee decision is final. It is always final and we must agree. Na labda tu Highway Secondary School inaongozwa na kocha ambaye pia ni kocha wa wasichana nchini Kenya. Namzungumzia mwanadada mwenye tajriba kubwa zaidi Beldino Demba, ambaye pia yeye Beldino Demba. anaweza kuiongoza timu ya wanadada kuelekea kule Afrika Morocco kwa michuano ya WAFCON ya mwaka huu. Labda Odemba aliweza kufika ugani ama alibaki pale kambini na wasichana wa Harambee Starlets? Ndivyo, ndivyo leo ameomba nafasi akaweza kujumuika na vijana na timu yake ya Highway. Ameweza kuwaelekeza vilivyo, ndiposa wakapata ushindi wa leo. Leo tumekuwa uwanjani na Beldino Demba ambaye ndio kocha wa Highway akisaidiwa na makocha wengine pamoja hata kocha wa under 21 leo amejumuika naye kwa timu ya kina dada ya nchini Kenya. Amekuja ingawa kesho hata kocha wa under 17 Under 17. ambayo ipo kesho, Nyayo. kesho tuna michezo baina ya Kenya na South Africa. Naam, tutaiz- Pale ugani Nyayo Stadium. Kweli. Kocha ameweza kujumuika na sisi kidogo tu aweze kushabikia timu ambaye kocha Beldino Odhiambo, ambaye ni Odemba ambaye ni anaweza kutrain hapa na pale. Kwa hivyo leo siku nzima tumekuwa na kocha hapa uwanjani Jamhuri High School. Na labda Odemba ameshaondoka kama yupo karibu. Venye mechi imeisha ameweza kurudi ndio ajumuike na kina dada wanaocheza mchezo kwa niaba ya nchi yetu ya Kenya. Oh, kweli Kwa hivyo kabisa. ameshaondoka sasa hivi. Na, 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 labda mwalimu kabla tuende kule katika uzungumzie mambo ya fainali ya fainali za michuano ya Nationals itakayofanyika tarehe 28. Unaona vipi siku ya leo? Kesho mna mchuano wa mwendo wa saa 9 ambao unaona masaa kabisa na ile timu ya wasichana ya under 17 ambayo itakuwa inacheza dhidi ya Junior Stars dhidi ya South Africa mwendo wa saa 9 pale Nyayo. Na labda unaona ratiba yenu ingefaa tu msongeshewe ianze mapema angalau muhudhurie mchuano ule wa fainali pale Nyayo. Kesho bila shaka tutajumuika, tutaangalia. Tutaweza kujumuika na kina dada wa anda 17, miaka 17 pale ugani kuwashabikia. Naam. Pia kupata mawaidha kutoka kwa makocha mengine. Naam. Kama tutatuma timu ya kwanza, lakini sisi game yetu itakuwa mapema zaidi kwa sababu ni finali, tutakuwa tutacheza mwendo wa saa 4:30 asubuhi. Naam. Asubuhi ndipo ikishaisha tuelekee pale ugani Nyayo Stadium tuweze kujumuika na kushabikia timu ya under 17. Michuano itafanyika papo hapo ya finali hapo Jamhuri. Kweli bado ni Jamhuri, michuano ya finali itachezewa hapa. Naam. Nawatakia kila la heri siku yenu ya kesho, lakini labda tu kabla nisonge mbele nikuulize kuhusu mchuano wa kesho wa under 17. Labda unahisije michuano ya Nationals kuletwa katika kaunti ya Kiambu ambayo ni karibu sana na huku nyumbani kwenu Highway? Unajua kwamba ikija huku, kwa hivyo sisi ni wenyeji. Naam. Tutajitahidi zaidi. Kwa muda wa miaka 4 sasa tumekuwa tukifika finali na pia tuna represent national Kenya katika michuano ya sekondari pale East Africa. Kwa hivyo tunaona kana kwamba itakuwa faida kwetu kwa sababu ni kana kwamba wanakuja tu nyumbani. Pale ugani M-Pesa Foundation tumecheza michuano kadhaa ya kirafiki. Ikiwa ni Mangu High School tumecheza michuano pale na shule kadhaa ikiwa ni michuano ya kirafiki. Naam. Kwa hivyo bila shaka sisi itakuwa advantage kwetu kwa sababu ni kana kwamba timu zote zinakuja nyumbani, timu ya kutoka North Eastern, timu ya Mombasa, timu ya Kisinyansa region. Naam. Timu kutoka Kakamega. Naam. Kwa hivyo itakuwa faida kwetu kwa sababu sisi pale kwa uwanja sisi tumeshauzoea na hatuna uoga wowote. Hamna uoga? Labda tu hatuna uoga wowote. Mwalimu, ukitaja juu hatuna uoga kwa sababu sisi ni mabingwa. Nyinyi ni mabingwa. Ni kweli, ukitaja juu ya nyinyi kuwa mabingwa na ukiwa mchuano itafanyika pale kaunti ya Kiambu chini ya majuma mawili yajayo. Tunapozungumza hiyo jana tuliona timu ile ya St Anthony Kitale ikiweza kushangaza wengi baada ya kupigwa bao 1-0 timu ya Menengai High School. Utazungumzia vipi kwamba mnaona kwamba hamuna tena mzigo mgumu pale mbele? Kwa mwaka huu naona hamna mzigo sana kwa sababu sisi wale vijana ambao wako wanacheza bado ni wale wa vijana walicheza mwaka jana, wale vijana ambao tumekuza talanta zao. Kweli. Kwa hivyo bila shaka hatuna uoga wowote. Wale ambao tumecheza michezo ya kirafiki na St Anthony, tumecheza michezo na St Joseph, tumecheza michezo na Musingo High School. Kwa hivyo sisi tunawangoja wale ambao watakuwa washindi kutoka region zao. Waje tu, waje, sisi tutawafunza mchezo wa kandanda pale uwanjani. Kweli. Mwalimu, labda tu nikisonga mbele, timu ya Kakamega High School the Green Commandos unawafahamu? Kweli kabisa. Masaa machache, si masaa, dakika chache zilizopita imeweza kuinambua na kuifusha mabao 4-2 timu ya Kibabii High School. Labda wanapitisha tu harafa kuja kwenu kwamba si kuzuri. Wajue kwamba sio kuzuri kwa sababu ikienda mbele kama Kibabii ni timu ambayo imekuwa ikitolewa kwa kipupe za makundi. Naam. Kwa hivyo kung'ang'ana kufika kiwango ambacho wamecheza na Kakamega Boys. Naam. The Maroon Commandos. Niko na kwamba wamejitosa uwanjani wakijua kwamba mtafuta ushindi. So 4-0 kwa timu ambayo inakuja inajaribu na Green Commandos, Green Commandos ndio wameweza kuipiga Kakamega High School, Green Commandos ya Kakamega High School ndio wameweza kuipiga Kibabii mabao 8. Kweli, kweli, lakini unajua Kakamega High School kwetu hatuna ubaya wowote. Waje tu, waje wakiwa wamejitayarisha. Amuogopi? Ya, hamna hata kidogo. Labda kocha wao kocha wao Green Commandos aliondoka hivi majuzi na kujiunga na klabu ya Shabana FC kama kocha msaidizi. Utazungumzia vipi jambo hilo? Nani huyo tafadhali, sijakupata vizuri. Kocha wa Green Commandos vijana wa Kakamega High School aliondoka na kujiunga kama kocha msaidizi, assistant coach wa timu ya ligi ya Kenya, ligi kuu, nazungumzia timu ya Shabana FC. Naam. Timu ambayo sisi wote tunashabikia. Naam. Na kwa hivyo kumaanisha kwamba wana ulegevu kidogo kwa kocha, kwa sababu kocha alikuwa ni kocha ambaye anajua namna ya kupanga kikosi chake. Kweli. Na kwa hivyo kuondoka kwake ni pigo kubwa. Kwa hivyo bado hajamzoea zile tactics kidogo pale hapa na pale kwa new coach. Na tunaona kwamba ikienda hivi ni point kwetu. Ni point kwetu. Ni point kwetu sisi kama wana Highway. Mwisho kabisa mwalimu. Mwisho kabisa mwalimu. Naam. Mwisho kabisa bila shaka, kwa hivyo sisi ndio washindi tayari. Sisi ndio washindi tayari. Wale washindi ambao tunangoja tu hivyo tutuzwe tuende kurepresent Kenya katika East Africa. East Africa mwakani. Yeah, kweli kabisa. Kweli, lakini ni mwaka tu mwezi wa Agosti. Agosti mwaka huu. Pale Morogoro ni Tanzania. Tanzania Morogoro pale kwake Samia Suluhu. Hapo sasa kwa Mama Suluhu. Tunaombea kila la heri siku yenu ya kesho, mechi yenu ya kesho mtapopatana mshindi kati ya Upper Hill na Olympic. Lakini tu kabla unimalizie mwalimu, hiyo kesho tunatarajia mchuano mzuri mkubwa sana. Wale vijana, wale wasichana wetu wa chini ya miaka 17 kutoka Afrika Kusini waliweza kubanwa, wakadungwa mwiba wakiwa nyumbani na kushinda mabao mawili, mabao yaliyofungwa na msichana hodari sana Faith Boke pamoja na goal machine, si mwingine kama Brenda Cheng. Ulimuona akifanya vizuri sana katika michuano ya Sekafa mwezi uliopita. Labda hiyo kesho watakuja na ubaya ama vipi? Nyayo Stadium tarajie nini mwalimu? Natarajia kwamba kutakuwa na mashabiki wengi Nyayo Stadium ambao wanashabikia timu yetu ya Kenya under 17. Naam. Na ikiwa ni home, unajua kweli kuna kitu inaitwa home advantage. Kweli. Na home advantage wale wasichana wetu ambao unajua baadhi yao wengi ni wasichana ambao wako shule za upili. Za upili nyakati. Na ni wasichana ambao wamezoeana vizuri, zile touches zina move vizuri. Kwa hivyo hatuna uoga wowote, tunatarajia ushindi dhidi ya South Africa. Kwa hivyo tumejiandaa, tuna letu ni kutakia kila la heri timu yetu ya Kenya under 17 iweze kupiga, lakini tutakuwa pale uwanjani tukishabikia timu. Labda kumalizia mwalimu, kama mpenzi wa kandanda mwalimu, na pia unakuza vipaji katika shule ya upili ya Highway Secondary School iliyomo katika barabara ya Mombasa Road, labda kumalizia tu neno lako la mwisho kwake kocha wa wasichana wetu chini ya miaka 17, namzungumzia mwanamke, namzungumzia Mildred Cheche ambaye anaelekea kuandikia historia kwamba kocha ambaye ni kocha wa kipekee kuongeza timu ya kinadada na vile vile timu yote kutoka nchini Kenya kufuzu kwa kombe la dunia kwa mara ya pili baada ya kufanya hivyo mwaka 2024. Neno lako ni lipi siku ya kesho kwake Mildred Cheche? Kidogo kidogo sijakupata. Ulikuwa umezungumza baadhi ya jam ambayo ni Mombasa Road na kocha wetu. Yule kocha ana talent ya kutosha na anajua wasichana wote, baadhi ambao wame hivi karibuni watajiunga na under 21 pengine. Kweli. Lakini unajua kwake letu tumeona matokeo yake. Labda hivi karibuni atakuwa mwanamke yule kocha mwanamke wa kwanza ambaye pengine atatupeleka World Cup na hiki kikosi, kwa sababu ukimwangalia vizuri ni kocha mkakamavu, ni kocha ambaye ana ujuzi unaotosha. Kwa hivyo bila shaka hatuna tashwishi lolote kwamba akipewa opportunity ya kuelekeza hii timu ataipeleka mbali. Na apewe yote ambayo resources ambayo anataka. Kweli. Hivi kweli ataweza kuhakikisha kwamba timu yetu Kenya angalau Kenya itakuwa kwa map ya the world. Cheche aliweza kuongoza wasichana wetu, na wakumbuka akina Marion Serenge, na mkumbuka ambaye sasa anacheza pale Uganda mwaka ule wa 2024. Namkumbuka Ochaka ambaye anachezea Police Bullets saizi anacheza national team, walikuwa watoto wakati ule 2024, saizi wamefuzu, wako wazima. Je, labda hatukuonyesha matokeo mazuri pale World Cup ya 2024 baada ya kufuzu kwa mara ya kwanza pale Dominica Republic. Je, unaona vipi wasichana wetu mwaka huu iwapo watafuzu kwa fainali ya World Cup itakaofanyika pale Morocco? Tutarajie nini? Tutarajie matokeo mazuri kwa sababu ile training wamekuwa wakifanya, naona kwamba wamejitahidi zaidi na kila mchezaji atakuwa anajituma. Zile shida mbili tatu ambazo zilikuwa kwa timu naona zimetatuliwa. Kwa hivyo tutarajie matokeo mazuri. Kweli mwalimu. Naona kwamba tutatarajia matokeo mazuri na timu iendelee mbele. Ni ile tu tuwapatie support. Tuweze kuwapatia support kabisa. Naona kwa huu mwaka matokeo itakuwa mazuri. Angalau tutatoka group stages. Kabisa, kabisa tutatoka group stages, tutatoka. Naam. La mwisho kabisa mwalimu, kuna michuano ya WAFCON unaifahamu? Mwezi ujao. Yeah, yes. Ehe. Kocha ambao unafanya kazi naye kwa karibu sana shuleni humo Mildred, namzungumzia Beldino Demba. Ameweza kuangaliwa sana kwenye ratiri. Kuna wachezaji ambao wameachwa nje, namzungumzia Gentry Shikangwa kutoka Simba ya Tanzania na vile vile mwenzake Corazon Aquino ambao wana tajriba kubwa zaidi. Labda una mazungumzo kuhusu hilo? Watu wamekuwa wakizungumzia sana kuhusu kuachwa nje kwake Gentry Shikangwa na Corazon Aquino. Kwa kawaida unajua lazima kuwe na msukosuko ikiwa ni kandanda, na ujue huyo coach Beldini ni we call her the modern coach. Naam. Na ikiwa kulikuwa na tatishi kidogo hapa na pale, unajua yeye ndiye anapanga kikosi ambao wanasheshi. Yeye ndio wale, kumbuka yeye ndiye anajua kikosi, nani anacheza wapi, nani anataka technical bench gani. Ikiwa aliweka ile ya kuomba wachezaji waruhusiwe, alafu yeye ndiye anajua nani anafaa kucheza wapi. Kweli. Kwa hivyo tumpe nafasi aweze kutekeleza majukumu yake kama kocha. Naam. Hii mengine ya nje hapa, propaganda pale hapa na pale, inafaa tu tupigie mbali. Tumpe nafasi tuone. Kumbuka kwamba zile mechi ambayo kocha Beldino ameshinda ni mingi. Naam. Ile mechi amecheza mahali kiwango ameweka wasichana wetu wa nchi yetu ya Kenya. Ni kiwango ambacho kwamba ingekuwa kwa kawaida unapata kwamba makocha wengi ambao wanaua na wana coach timu mingi unapata ni wanaume. Kwa hivyo apewe heshima yake, afuliwe kofia yake. Na msukosuko lazima utokee, ni kawaida. Lakini kwenda mbele kwa technical bench wanajua venye wanasuluhisha maneno, na tumpe nafasi. Mnajua kwamba coach Beldina anaweza atimiza, anaweza tuletea hata World Cup. Naam. Hilo nina imani. Kweli. Kumalizia kabisa, labda matarajio yako AFCON, tunacheza mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi dhidi ya waandalizi wa michuano hiyo Morocco, na baadaye tuko na migogo wengine kama Senegal. Labda unaona vipi? Tutaweza? Ingawa tuko kwa group ambayo sio nzuri vile. Kweli. Najua wachezaji wamejituma, wamejitayarisha na michuano dhidi ya Morocco, na hakika kwamba tuna ushindi. Langu na matamanio yangu ni wachezaji wajitume zaidi na waweze kupata ushindi, kwa sababu sisi kama Wakenya kazi yetu ni kushabikia timu ambayo imeenda kutuwakilisha pale nje. Na resources, serikali iweze kuwapatia enough resources, wapewe kama ni kuenda kwa kampi waende kwa kampi, wacheze vizuri, wa train vizuri, ndio wakiingia kwa uwanja wajue wanaingia kwa uwanja ku defend bendera yetu ya Kenya. Kweli. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kuna ushindi. Na tunatarajia kwamba hivi karibuni kwa group stage tutoke na tuelekee mbele, tuende tuweze kushinda. Ikiwezekana tulete taji nyumbani. Kweli. Majaliwa ya Mungu hayo, na tunaomba kwamba dua la Mungu liafikiane. Na naomba kwamba ikiwezekana Naam. Michuano yetu ya kesho. Naam. Kama Ensoko TV inaweza kuja Jamhuri High School. Kuje kuangalia mchuano wa finali. Naam. Kwa timu ambayo itaweza kurepresent Nairobi region. To the nationals wa Kenya Secondary School Sports Association. Waweze kufika, tutawakaribisha, tushabikie, tuangalie michezo. Bila shaka. Haya, na ombi lako basi huenda litakubaliwa na tutakuwa pale pale Jamhuri siku ya kesho, angalau kwa finali ambayo inazidi sana kusubiriwa. Eh. Ah, shukran sana mwalimu, na labda tu eh, kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji, majina yako tu kami, kami, kamili ni yapi? Asante. Majina yangu ni Mwalimu Maeri Marita, mwalimu wa hisabati na fizikia katika shule ya upili ya Highway Secondary School ambayo iko pale Mombasa Road, Bellevue, na ni mpenzi wa michezo. Mimi ni mwalimu ambaye napenda kandanda, napenda baadhi ya michezo ambayo mimi u, ucoach ni kandanda, volleyball, basketball, eh, chess, scrabble. Na nawakaribisha ikiwa siku moja mtakuja, kujeni. Naomba mashabiki wote waweze kujumuika nasi pale uwanjani Jamhuri High School ipo siku ya asubuhi uh, siku ya kesho tukicheza fainali dhidi ya mshindi baina ya Upper Hill na Olympic High School. Kweli kabisa mwalimu, tunashukuru na majaliwa ya Mungu tutakuwa pale na vile vile. Asante, na kabla sijasahau, kabla sijasahau, kabla ni vizuri nitume salamu. Naam. Ni, kwa sababu najua wananisikiliza eh, mke wangu ambaye ni Penina Kerubo. Naam. Pamoja na my dad and my mom pale nyumbani Kisii, ambaye ni James Nyachio and Priska Bosibori, na watoto. Najua saa hizi, najua ikiwa siku ya Jumamosi, najua baba ako mahali fulani. Naam. Na wale walimu wote wa highway ambayo wako leo, nina staff room, staff yangu yote leo iko Jamhuri. Naam. Ikiwe ilikuwa Jamhuri ikishabikia wana highway. Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana. Shukran Mwalimu Marita, salamu zimefika Kisii na pia sisi salamu kwa bodi nzima ya Highway Secondary High School na vile vile salamu zangu mfikishie kocha Beldino Demba. Bila shaka nitaweza. Haya basi, majaliwa tutapatana tena siku nyingine. Haswa naelewa kwamba mna zile mchezo ya walimu ni kaunti ya Nairobi, pia tutakuwa zungumzia siku moja utakapofika studioni. Asante, nitakuja studioni ndio tuweze kuzungumza. Hata tunapanga kupanga tournament ya walimu Nairobi mwezi wa Oktoba. Kweli. Asante, asante, nashukuru. Mchana mwema na Maulana awe nawe. Haya, mchana mwema Swale. Wancho bwereria chinkwana ang'e chideka emerongo ebere na isano iga chio mwarimu Marita kurwe skuru ya sekondari ya Highway kweruka kwana mange twakwana mange chigosori cha mura ngati ya abantu baria bagenderete gukinia kwagera konatira na gutieria ebiegwa by'abasaba ke bari bari skuru ya sekondari na higo tuguchigosoa bwana sintinda yende tuikana stenere mbarambare eje mukayo tuchigokwana mange tukwana ake igo kuruga bunene ngogotambukinde guchie county ya Mombasa tuchigokwana mashabiki ye club keregia Shabana FC bare gari se beach manene mega yomuyega bwitkorero morogo borero kurwa sense media ya Diani. Karibu sana je. Mbia kabisa. Karibu sana. Kwa igure chinkwana no mwalimu wetia high school secondary abanga tia abantu baria bagukinie ebyogo bya abasaba ke. Timwe tinga kiora orakwane gochakira gabo. Number 1 tiga mwakiro mwalimu oyu ng'ambia mono akiagera nakong'u sana konyora aba abalimu abalimu bago support that bago support abana go gocheza football and other games. And igwetera abwatete almost all games. Yeah. Na konyara kobaga ko ba close no mokocho oyu Beldino Demba. Sencho na amaete the experience that the lady has ase amang'ana football. Mbuya mono sana hase kwane yao kore nganga may the best team win tuchikogeria finali ende sana tukuria nkio semo bwigati ya hapa il na Olympic, yani na Olympic na baigo tayari timu ya Highway era ya yetire tikiti yo kwenda finali. Ndo chenga timu ya hapa hill na vera abwe. I think I watched their game. Na ende na vera abase ko represent Nairobi County. If I'm not wrong. Lakini timu tinko nganga chiri chikuke finali ibere ko chirate automatic ticket. Kore ngaigo. Omete number 1 advantage nero ase team iliyokuwa se final. Iliyokuwa se final. Advantage. Yeah, sure. Added advantage. Number 1 they go there with confidence of winning. Winning. Babu mentality elinga tubono we are winners. Bono mbabu hata an added advantage. Angi wakwera gwate abapa ili na bera bwe gosoria yitko lyankyo. Epa litera ngoche seri tukora leo chisa kianda ne timu ya the time I watched their game, I watched with the certain team Korwali Nka. They had paid for a ticket. Yani they had come yani gocheza kuri tournament twagachaka tournament agakego. Na roche the way they play. They control football like experienced people. Mbuya bagochia ase omopira. Nigo goteba nabo there outshine etimu ya chire nkuma sana ya Highway in case bagochia kobua etimu ya Olympic rituko rero. Yeah. Okay, mbuya mono kabisa. Omoche mweria togende togokwana chidakika chiabutokire buna chidakika irenge echi chidakika emerongo etano na inye kero chinse isano na chia bono omogaso. Togende gokwana amange eh, eh, nere eh, Joy Mokaya koruga abwo tochi gokwana ake igo tomanye gochi gotamboka togochi koira omotumo tokoyana nigo togochi gotamboka eyemo ase eyemo gochia ase ensemo eria ah, ya Mombasa korende toraike ase ensemo ya omotumoko modirector oito agochi goteba intwe ake tokwane omotumoko na koruga abwo togochi gokwana amange eh, Joy by the way eh, nare gokwana igoro ya coach ya Joseph Ongoro Moroni Youth Coach nabo ogotoma engoro ase enchera bene atigosire obogima bwaye botuko gokiera rero obere gagocoach Shabana FC ocoachiri buna Silibwet nomete nomete Silibwet FC etimu eh, ya Gusii nabo iga etimu ya Nyamira Super Eagles eh, ase erie nabo egoalkeeper ya kare y'etimu eria ya Sofapaka emiaka eria amagega. Kiagera ninche nyare koira ribaga eri ko- koi- gotoma eng'ora yane gochia ase efamiri eywo ya omokocha Ongoro, ase eng'encho ekero namoigwete na ekero nkaete arenge coach ya ya Gusii ya Gusii Gusii nini, nere engaki namoigwete then all of a sudden aga disappear then lately naigwete that Migori youth had qualified for the FKF gose nere eye. Eh, Moroni Youth yarenge Moroni Youth Migori Youth ya ya yachire eligi Yeah. enene Yeah. Bono naki ngogotebia ng'a he he's a good coach naende he's an experienced coach with the, whatever he has done with the qualification that he has he is a, uh, fully decorated coach. Okay. Mbuya mbuya mono kabisa uh, Joy ase echinkwana echi toikoire omotimoko omoke igo lakini nkoyana tore lakini ninte toraenda omotimoko eh, ninte tori in one word did you feel a surprise uh, Junior Starlets gwaka South Africa 2 nil in eh, Pretoria last week on Saturday It wasn't a surprise. Ase eng'encho ekero okorigereria the way South Africa they are overconfident with the way they play, nenchera abaiseke baito babacheserete omopira, it's like we are heading somewhere as a football. As a, more so in Ladies. ladies. In Yeah, we Kenya. are heading somewhere. Yeah. Gochira gokwana ayio amange korende natore gochia korwa enkwana ya igoro y'egosoa rituko ria nkio agasaro kia Nyayo Stadium korende togochia koira omotomoko omosinini omwancho omwereria koruga abwo tokera naende korende natore twakobaria nere Joy Mokaya goika ase ensemo eria ya kabere tochia gokwana amang'ana amange ngochia are gokwana igoro y'omokocha omoyia bw'eklabu gia Shabana FC Tina konya konya Tina koibaga omokwanire omo Egyptian Ahmed Fathy gochia toire gokwanera amang'ana amange igoro ya ebiina bia World Cup na koruga abwo tomanye gochia gokora egosoria ase enchera aya bene omonche omoyori omotomoko omosinini tokoyana Tigosoria namanya nkoenderera chi na koruga abwo ngochinde gokora etia eyemo ase eyemo goika ase ecounty ya Mombasa ase abatotoire ba Shabana FC babegete ekambi chingaki chiga. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana, bagateba chisemi na richiko ribia orobebe egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Nakio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV gochia gokomanya onsi, eyemo ase eyemo, aria aenekigwe, aria arobeire gochia koenekigwa ase esecta ye chisemi. Korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi, naboigo chikaunti chionsi 45 ase ense ya Kenya, erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Inche nkorokwa Omingo Magara, minto mwensi monyagete ng'a ase mwabeta, mogende korigereria Ensoko TV, oboroso bw'omogusii, ensoko ekorusia amache amakenunu. Abakoro bagateba iga, Amabere akumoki begwa na sagara omwabo, gotagotuga bana mbagesia gotuga. Enchera yaye neri ng'a endagera kere ase enka yao, tiga ab'enka yao baraigote abaisiko batarache koyenyora. Abamura nabwo bagotwara chisimbagera, y'esurati nabwo bagokama. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Inche nkorokwa Omingo Magara, minto mwensi monyagete ng'a ase mwabeta, mogende korigereria Ensoko TV, oboroso bw'omogusii, ensoko ekorusia amache amakenunu. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko rie email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebisi yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu naende omwanche omoria chianiantokire chidakika ibere igoro ye chinsa kianda chia bono marogoba ase entunde eye iga naende togochi gososa amang'ana echigosori na ebinyango togende gokwana amang'ana amange kabisa aria agenderete ase echigosori twakwanire amange tore nere eh, Joy Mokaya koirwe togokwana omwarimu korwa ase esukuru eria ya Highway Secondary School twarire amange agenderete chigosori chigenderete chia secondary korwa orwongo rwa Nyanza korwa rigiya Nairobi nabo igo gochi togokwana amang'ana World Cup nabo igo ngochire okoina eyemo ase eyemo ase Ase ensemo eria ya Kosi, ekero ngochia komonyora Ospidi, nkonya komoakera esimi, igo tore nere Joe iga iga, tonyenderere gokwana amange. Joe, eng'aki eng'aki gwateba rituko ria nkio ng'aki oroche egosori eye kenderete komoakera Ospidi esimi korwa ase ensemo eria ya Mombasa, korenge obwatire esimi na nkoena tore tokwane naye ase enchera ya bene igoro. Hello. Assalamu alaikum. Salamu alaikum kaka. Ng'aki more iga abwo Mombasa? Eika buya. Ehe. Tore fine. Eh, anene buna amashabiki ye club gia Shabana FC mwakorire etaro gochia Mombasa. Eh, kare amanyingo omotegereri nabo igo omorigereria bw'Ensoko TV. Abanto mbarenge mwaruete iga gochia kwenda Mombasa iga abwo. Nabo tore abanto chipasi inye. Ehe. Twatebete tore totari rieta rie timu yaito ya Shabana. Ehe. Totare chipara togenda baka Mombasa. County 001 korosia abasani bande babe abange. Kobaorokia Shabana nere etimu nere ere korwa gusii batware ebicha eye ase obochie bwabo kore omonto amanye Shabana nere ore. Ehe. Eh, Osipidi, nimaete mobwate omoyega omonene botuko bwa rero mogochi koa ebiegwa, mogochi korua ebiegwa ao ao. Nabo igo chibasi inye eh, chinsagi irenga chire chibasi inye na bono iga ing'ai more na niki mogwenerete gokora buna togokwana chingaki echi iga. Tore iga tore tofukia eferi toende Diani, Ehe, twarenge emechieso y'omopira bono twakore ne chibranch echi chinde. ehe. Tore eferi gofuka togende eside chia Diani. Ya Diani ase omoyega Diani ogokorekana. Tobwate omoyega oito omonene, Mhm. obwate abanto abange. Mhm. Na labda chinsagi chinde mwagosenia chirochio rituko ria rero, insagi ki echi ase ase omwanchi omorigereria oria otegererete, eh, insagi ki na chiria chiechi chiarenge rituko ere mwagosoria? Tobwate branch enene ya Thika Road, Ehe. Embakasi, Mhm. Mombasa Road, Mhm. na Coast eye ya Turangireti. Eyio y'abarangeti bono. Tobwate Embakasi, Mombasa Road na na TRB. The big branch. Ehe. The main branch. Eh, embuya embuya mono eh, labda abanto bare iga abwo mbarenga bare naende bare batete gokwana na Ensoko TV korwa iga abwo ntarachi gokoboria igoro y'emeyega obotuko bwa rero ng'aki ogochi gokorekana. Abange bare. Ehe. Chakera noyo orae ndugu yano. Mhm. Hello. Yes. Hello Ensoko TV. Gokwana ne Kiongozi Jackson. Ehe. Korwa ebranch enene ya TRB. Ehe. Matwacha ase kwegokia Mombasa. Mhm. Ano toratwamboke togochimbiani egere totware omoyega otoreta omonene okorokwa buna egochipati. Ehe. Ewa. Labda eng'aki oroche ogocha amo, mobwatana chinsagi ao ao, na isiko y'enkoyo bono iga mwachire amo naende buna chinsagi, erio koreta obosani bwaino eh, bosio obwe eshere nere botuko bwa rero. Ng'aki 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 ore ng'aki oraise gokwana igoro y'ogocha kwaino amo? Gocha goika amo gwatobwatani nabasani mbalimbali, Mhm. korwa chikabira mbalimbali, yatoretire obomo obomo bogotobeka buna abasani. Ehe. Bono twabeire buna abana abamo like bono etonge efamiri twarure abanto bono ntori komanya inki echi county orwete aye Nyamira county orwete aye nomogirango aye nomokoyo aye nomokamba bono mpaka twatware chikabira chinde mbali mbali ya toretire amo buna abana abamo yagerire buna bono etobwate obomo ntobwati bwetani bore buna ntobwate obokabira ntobwate ogochora buna ati aye tori oseito aye tori omonto yatoretire yagerire twabere buna abana abamo twatwarire obwanchani buna abana abamo. Eh, gwakwanire egento iga abwo ng'a igo chire chikabira chinyinge egento ntamanyete goika bono iga. Igo yaani mwachire mpaka isiko bono iga mbwate abanto abang'ao bare isiko oya Shabana abatari abagusii. Tobwate abaikoyo abasamba batojoinetie bagoteba egurupu eye nengiya tobe tobeke obosani amo egere rieta rimboke buna nabanto abamo Mbuya mono kabisa. Aya nabo ngosuka inde ase omong'ao onye karo. Hello. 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 Hello Ensoko TV ng'o togokwana nere? Oh, Clinton. Ehe. Eh, Kilo Nyachio. Nyachio Clinton karibu sana. Eh, fani ya Shabana. Ehe. Thika Road branch. Ehe. Eh, bono tora Mombasa. Mhm. Eh, kowochi ende twacha twacha kumanya ne chifani ko bond. Ehe. Yeah. Mbuya mbuya mono kemsa. Ninki ninki ng'aki oroche iga abwo naende buna mwachire amo ninki ninki inki abanto batarajiete korwa iga abwo. Aiga bono narora bono abanto baanse komanyana bara baronya bare egroup batamanyaini. Ehe. Bono tokomerana iga tokomanyana Mhm. alafu bono ende bond yaba yaba strong. Ehe. Ya bono buna chipange ja Shaban togende go support Shaban. Mhm. Eh, Ah mbuya mono kabisa omong'ao ninde naro osipidi nong'igwete? ngo ati Osipidi no are iga abwo? Eh, OCPD. Nongigwete? Hello. Ngoigwete. Kabisa. Aya, bari mwachiete abange kabisa ebasi engima omwe bweti abasacha boka. Aya Tura abasacha na abasubati. Ng'ai bare bakwane ne TV Ensoko TV? Abasubati abare gochia esaidi ya aria ya roche bono barabwo bamaete nokorigereria amache abatana korora. Ehe. Baroche amache amange nabo naende roche nabo baratengigwe esimi eburoche. Kabisa aya nende mbara batete gokwana Ensoko TV gotatiga abwo bakwanire. Abanto bono iga bono abande. Yandangeria oyonde. Bokong'u mboiyo. Abande. Abande. Bono gochia Ensoko TV. Bono gochia Ensoko. Hello. Hello Ensoko TV. Yes. Kabisa okwana Daniel Omwaga korwa Ensoko TV. Okwana Samson Sami Lastborn. Eh, Lastborn karibu sana. Asante. Eng'aki mwaikire Mombasa na ng'aki moroberete rituko ria rero. Twambuyere twabwire tournament. Ehe. Bono togenda mpaka Diani epati ya mogoroba mpaka mambi. Alafu mambi kwanza shughuli choko visit some places alafu tena ni mogoroba. Yeah. Labda mwagosoiri TRB mwagosoiri na Mombasa Road Embakasi na abenyeji Mombasa branch. Labda ng'aki mwateba ng'a mwabwire ng'aki ng'a inti timu ki mwaba mokobua gose branch ki mwabere kwa mokobua. Twa full time 3 3 ne host. Ehe. Alafu twabwa penalty. Ehe. Ya bono baadaye baka na Embakasi but within minutes each. Yeah. Mbuya mono ng'aki igwete ekero mogocha amo mwamanya naende mwasanga ase emenyega buna eywo. Tegete buya kabisa onboarding yete buya sana tukumanya na for more opportunities. Ehe. Yeah. Mbuya mono kegima. Sawa, karibu. Ayawa. OCPD. Bwana kujia soko TV mojo. Bwana kujia soko TV. Kwa TV. Dan. Hello. Hello, Isa. This is Mojo talking from Makende, ma, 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 Makande Police. Makande. Mojo. Akorai, Akorai. Mbuya mono kabisa nong'igwete. Tuko Makande Secondary School. Ehe. Already we have beaten Mombasa on penalty. We went 1-1. We beat them on 6-7 in favor of TRB. Yeah. It's good. Tuende tuvuke ferry, tuende kwa party yenyewe. And then sijui kwa nini hukukuja. Ni kushikana tu ndio maana sikuweza kufika. I know that. Yeah, nimeambiwa kwamba certificate yangu unaniekea. Nitakuwekea. Haya, Mojo, labda safari ilikuwa vipi? Umekuwa mstari wa mbele sana kupanga safari hii, wapangire safari hii yekuru Nairobi for the last 1.5 months baka bone gaya ikire gabu. Ng'aki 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 ere gwekera niri baka safari mwe ikire gabu. Safari imekuwa poa. Tumekuja poa na shukuru mafans wetu wote wa TRB na mafans wa Shabana wote. Niseme kuwa Shabana ni moja duniani. Kitu ya muhimu mafans wetu wamekuwa na heshima kwetu kama watayarishi wa mipango hii yote. Watu wa Mombasa wote wote wamekuwa poa. Wametutafutia uwanja, hatutalipa uwanja, wametutafutia, wamelipa kila kitu, wametupatia huduma poa. The injuries, we incurred some injuries, tumeenda hospitali. We have kept they have catered for the injuries and and we are good. Naweza sema ni Shabana is a family by the way. Yeah, that's what I can say. Na labda kuna wale ambao walihusika sana kushikiana nyinyi na kuhakikisha kwamba umefika hapo, unaweza wataja na labda upeane asanti kwao kwa wale ambao wali the sponsors. Naweza sema kwanza ni shukuru kwanza Terry. Amekuwa karibu sana kuungana na sisi kutengeneza kila mipango yote. Nishukuru wa chairman Moriasi. Nishukuru tena nishukuru Ensoko TV kwa kuungana na sisi kuweka mikakati yote, kutuambia mahali tumefika, tumeenda mpaka Mombasa. Ensoko TV kwa mstari wa kwanza kutumarket sisi kama Shabana. Thank you very much Ensoko TV na wa host wetu wa Mombasa Coast Branch. Nashukuru sana. Yeah. Labda Amojo, umefika Mombasa leo, majaleo ya Mungu. Mlienda basi kama ngapi na watu kama wangapi kutoka Shabana TRB? TRB tuko basi 3. And then kuna Embakasi, kuna Mombasa Road na kuna Coast Branch na Mombasa Branch. Ya sisi wote tumekutana hapa, kuna hicho Makande Secondary School. Naam. Ya. Labda kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji kutoka Nsoko TV ambao wanasikiza saa hizi, siku ya leo mmeshamaliza michuano yenu, na labda jioni tutarajie nini na kutoka wapi? Kwa saa hizi tunaelekea Diani. Naam. Mahali kutakuwa na hiyo pati yetu ya tuko live. Live kwa TV. Tunaelekea kwa Diani, kwa sasa tunaelekea Diani. Naam. Ambapo kutakuwa na ile white party. Kweli? Yeah. Labda party itahusisha nini? Vitengo gani za kuzawidi wale ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita, season iliyopita kama mashabiki? Kuna kila award tulikuwa tumefanya kama TRB. Naam. Tutakuwa na gala night au gala night bare Diani. Naam. All white party. Naam. Ya, ambapo tutapeana kila tuzo zetu, wale washindi wetu tutawapatia tuzo. Kuna wale washindi walikuwa kwa grupu, tutawapatia tuzo kila mtu. Ya. Na labda nataka uwataje ndio waweze kujulikana juu mlishapiga kura wakachaguliwa na wakashinda. So washindi tayari wanajulikana tu ni kupewa zile certificate zao. Labda utaje kama kategori 2 3. Labda nitaje kategori 4. Kwanza zile kategori 4 ya kwanza ndio nitataja. Kuna Yusa ambaye ni captain wetu wa TRB Football Club. Alishinda award ya fan of the year. Naam, Ayusa. Kuna Mora. Mora alishinda kwa best fan. Kuna Brandon Marita. Na kuna Naam. Brandon Marita, alafu kuna Ontita. Yeah. Kweli kabisa. So ni baadhi ya wale watu ambao mtakuwa mnawazawidi usiku wa leo. Hao ni baadhi ya wale watu ambao walishinda kila award na tutawazawadi kwa usiku wa leo. Naam. Yeah. Na labda mshamaliza sherehe yenu leo usiku, kesho tarajie nini? Mtakuwa wapi siku ya kesho kabla mwanze kurejea tena mjini Nairobi? Baada ya leo usiku wa leo tutaenda, watu watapumzika, alafu kesho tutakuwa kesho tutakuwa kwa beach. Naam. Hapo kwa beach watu watasherehekea kwa beach, tuende kuna zile mahali waterfront, tutaenda pale tutembee, watu wafane, alafu tutamaliza muda wa saa 11 tutamaliza, alafu turudi Nairobi. Naam. Naam. Na labda maneno yako ya mwisho kama baadhi ya viongozi wa mashabiki wa Shabana FC, neno yako ya mwisho na haswa na pia matarajio yako ya next season. Kwangu mimi kama TM wa Thika Road nitashukuru sana mashabiki wetu wa Shabana FC. Naam. Nishukuru watu wa Thika Road branch wote. Mafans wote wa Thika Road branch, nishukuru mafans wote wa branches, so all branches. Branches zote zimekuwa inclusive kwa hizi mambo, tumeandaa hii maneno. Nishukuru watu wa Embakasi. Naam. Watu wa MRP, watu wa Coast Branch na Mombasa Branch. Niseme kitu moja, Shabana ni moja duniani. Na ikiwa wakati kama huu tukipata mambo kama hii, uanga tunatokea sisi wote kama Shabana. Kweli. Na kutoka kwangu kama TM wa Thika Road Branch, sina ingine, niseme tu Soko TV tunawapenda. Let us keep watching, you have been with us. Tukue na nyinyi, mmekuwa pale nasi kwa kila mechi tunaenda, kwa kila event tunaenda, tunashukuru sana. Asante sana asante sana. Thank you. Tunawatakia kila limoja. Kabla utoke tu na swali lako la mwisho. Hello. Nakusikia. Tutarajie nini kutoka kwa Shabana FC? Umeona kocha mpya, wachezaji wazuri wazuri wamekuwa wakiletwa. Labda mnatarajia nini kama shabiki? Niseme hivi pale ya kutoka management, sababu niko nikirudi pale nani nitasema namna hii, na niseme tu wasi kwa mashabiki wetu. Naam. Tuvumilie. Tuache mambo ya blogging. Mambo ya bloggers tuachane nazo. Naam. Sisi kama Shabana tunachua our communication will come at the right time. Naam. Kitu iko, tusipende mambo ya bloggers sana. Walisema sisi Shabana tumeachilia, hatutaachilia players wote isipokuwa player yule mmoja tuliachia peke yake. Na sign contract ya mwaka mmoja. Mambo mengine yote tuache mtoto. Shabana ni timu moja iko imara. Naam. Next season tunatarajia Shabana kushinda vikombe, hata si vikombe, tunatarajia vikombe. Ah, asanti sana na kila la heri kwa sherehe yenu na vile vile kila la heri mtakapokuwa mnarejea jijini Nairobi. Okay, thank you very much, Soko TV. Asante sana. Hello. Hello OCPD. Ah, twegũkwana gati ya batiũtĩrĩria bĩ club gĩa Shaban FC omwanche omweria baria baikire ime ye county area ya Mombasa noroche bono iga bakorina eferi na kwenda goika Diani. Diani gere ase county ya Kwale, ecounty omogavana Fatuma Achani ase bagochi gokora omoyega obo botuko bwa rero omoyega omonene bwokobabekera ebiego ao ao goeta bakombori ng'aki ntaika ogochi koira ekego kiane korende ase eng'encho ya amang'ana amange tinyarete koba kingoika iga. Aria omonto nabo goika goaka esimi sana naigwe ngo ning'o iga iga oakire esimi mara mange sana. Hello. Hello Nsoko TV. Kericho, omusigizi. Ehe. Eh, tunapenda Soko TV very clear kabisa hapa Kericho. Ehe, Kericho mkwaje? Eh, tunafurahia sana, karibu sana Soko TV. Kericho hapa ni clear sana. Ehe. Eh, Asante sana, ni siku njema. Endelea kufurahia na na vipindi zetu haswa katika kipindi ya spoti. Kabisa manyimbo, manyimbo za SDA na zozote. Zote hizo za kufurahisha. Eh, tunafurahia bwana, unajua kama amani wetu bwana. Usiondoke maana hata baada ya hapa pia utakuwa unapata Buka Bisengo rumba kabisa. Hello Nsoko TV. Hello. Hello. Esa Nsoko TV. Eh, bwairire. Bwairire buyango tokwana nere. Fani swario siri. Kor sauti mugira ngo mbategerete buya ngosabera etimu iyi yaite nyare kobua. Junior Starlets. Yeah. Rituko ria mambia. Eh, na inacheza kesho. Eh, kesho Nyayo Stadium kuanzia mwendo wa saa 9. Oh, na Savana. Shabana wako mapumziko, wameanza pre-season hadi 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 tarehe 30 mwezi ujao ndio ligi itaanza. Oh, ni sawa. Wale ambao wako Mombasa ni mashabiki wa Shabana FC ambao wako na sherehe zao pale. Oh, sawa, naombea hiyo timu ushindi. Sawa, asante sana. Tumeshukuru kutoka sehemu za South Mugirango Rio Siri. Haya, shukran kabisa. Eh, eh, ngati emiruberie menge noigwete gejo egenderete kabisa miruberie emiya mashabiki bagoenda babwatana mashabiki ande gwaka gotegerera Nsoko TV ase eng'encho echingaki naye bono tigora ase emegega nyara koba kogokwana tware gokwana na gym ya Junior Starlets rituko riankio baga surprise nchese nchine surprise yarenge because nomete omopira South Africa develop nomete abasubati nabo bare bagochiesa buya sana goika baikire eround ya gatano ya omwere korende go concede 2-0 at home. It was a surprise to me. Gwatete surprise. Mambi, ng'aki toratarajie a comeback. Eh, think I think we'll have a comeback. Sing'encho mate number one when you play fast fast away kwamana gocha home it gives you some confidence nere ko gain then naende ekero okorigereri with the way eh, abaisike baito bagwaka omopira from no koru ekero okorigereri from almost all games echi abaisike bachiasira echikororekana koba very wonderful. If you can remember game nere yachesu recently Tanzania yarenge Sekafa. I think it was Tanzania ekero Kenya yagete team 16. Eh, egeche koru chigori echio yagete timu yense eria Yeah. ya timu yense ya South, South nini ilikuwa nini South Sudan ama yagete timu yense ya South Sudan Yeah. chigori chigori 16. 16 lakini baadaye chigacha chikarusigwa chigori chiria. Okay, ti ngo understand why chiarusi tiku lakini nchia okere game yagenderete they were scored. So which means abaisikaba they have mbabwate that there is something kegenderete ase bari. So nche tintarajitie ni comeback. Maybe we draw ma win tomorrow. Maybe a draw. A draw. Yeah, a draw. Eh, Mete 2-0 ahead bali bate chigori isato na bato waka 1-0 igo bado twachire. Eh, bono maete nto bene komanya. Number one na iga ali nsobo na akaiga ni inside. Bono maete itang'ani we had to win at away. Away. At home we are defending our win. So the you know obvious nga Ticket free entry by the Yeah. way serikali yabekire free entry hasa mm Wakenya ba kawaida na bali batatu kwa VVIP na VIP kwa bagochi kulipa shilingi 500 chioka. Eh kioroche ya Wakenya ngo soki bare mambi Sunday. Me being one of them ngo soki tu. Ndokale. Yeah. Yeah. Baya bara kabisa tunaenda tugosika igo ogotebanga nkwana turi World Cup ese ntuna ya kabiri. Na totarachi gosika motu tochitere ching'encho chingaki togende ase ensemo eng'ao eh, ng'aki oroche igoro ah, aya ah, kwaigwere igoro y'omokocha ah, bw'etimu y'abasubati baria banene bono main Beldino Odemba omo experienced lady eh, oirire etimu Afcon Wafcon ase entunda entang'ani inse emiaka ikomi eh, ng'aki oroche rituko igo engochi tore kogenda iga aria tore egroup eyemo na etimu buna ense ya Senegal na Kenya negochi gochesa open game ime ya Morocco omotienyi ogocha eh, na abenyeji Morocco eh, timeti eh, ng'aki orakwane igo ase rieywo amatererisho bagenderete twarora aba abagusiri ebiata baria barenge ase ekambi eh, ekero etara ba pushed forward mete egekombe keria kiabante gochia gose omotienyi oyo kegasukia omotwe ake eh, inki orakwanere igoro yogotigwa isiko kwa abasori bande ebiata rukegereri buna the goal scoring machine Gentrix Shikangwa ime ya ekilabu keria gia Simba Queens naboigo emidfielder maestro oyio okobaraga aria ime ya Simba Queens tomokwandora je eh, eh, omogosori Corazon Aquino. Okay, inche number one egento ndakwanere about ogotigwa kwa abagosori bande isiko, eh, ecoach nemaete players baye, naende namaete what is best for his team. Eh, in reference tiga fire ase etimu ya in World Cup, eh, egame ya Belgium na na naki na Spain gose Ah, ah, Mor- em, nkorende Senegal. Senegal. Eh, Belgium was 2-0 down. Then ekocha ekamana korusia Doku na na Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Aende komanyete ng'a those are the match makers ase etimu eye. Chidribblers akabarusia. Akabarusia. Which means ekocha yamaete ekiare gokora. Ekero abarusi akabeka different players. You saw what happened. They came Yeah, back na they won. They won. They won. Bono igo ekoch nemaete what he is doing. Kero oroche ekoch egotema go like omanyete naende is a lot of pressure that ego ego ekoba held up ekero mobwate a star player. Mm, if you naende ekero okorigereria ekero mobwate star eh, mostly most most eh, like defenders okonyora we have like one one guy otomire on a mission man marking Man marking. yeah naende Yaani coach Doku akorete sana. Eh, the same thing happened to Cristiano Ronaldo in this World Cup mm -hmm. Boniga. Cristiano had no chance of, of doing anything. Sing'encho the moment Cristiano touches the ball yani Assessment. alikuwa na like cri- eh, egame egame nebwate etactic getongo ekocha batema gotumeka nero Twist yake. eh, so nabo enga naende asande kero kero aro mobwete when you are up nabo gotiga star play in the game but eh, ekero eke- ase eng'encho bono ere agotigara abwo na escarecrow konya ko- kosari to defense then you attack bono igo ekocha ekero yatigete abaiseke abwo babere isiko eh, being that they are goal scoring machine mm, right now tai goals we, we don't need goals we need win we need to win and pro, proceed Yeah. yeah. Performance yetu utaionaje? It's a, a group of death. Senegal, Okay. Morocco, Ivory Coast. Uh, it's not a threat Mm. it's uh, like oh a threat uh, linga Morocco and uh, Senegal. Senegal, Yeah. ekiita igento to tokwoba I don't think ng'a ntwoba ng'a Morocco will win or ah, ah. We want to a chance yo Yeah, we have that chance. Kugenda uh, yeah from group the only stages. thing that these girls need is confidence Uh-huh. confidence nero kere gento yeah mbuya mono kabisa twente gokwana torachi gosika motunte tose World Cup ase eng'encho ya chingaki eh, chideka chiagotakire omorweri chideka emerongo ebere na isano na ibere igoro chinsa kianda chia abono eh, eh, mugaso Mm, eh, tiga nkoe chingaki eh, ri- last week no twarenge iga aria Nyayo Stadium eh, tokarora eh, omokocha omonyia yatio yange Friday gakoba unveiled korwa ense ya Egypt eh, tokara assistant coach korwa ense emo ya Green Commandos Kakamega High School nere gachi komokonya eh, tokara assistant eh, coach ya fitness korwa ense ya Rwanda twarire abanto bagocha twarire abagosori buna eh, aba eh, abagosori korwa omogosori korwa South Africa yani korwa South Sudan oyio ore kosenera United nere no are emega aria eh, Bichok engaki akira kwana igoro y'omokocha omonyia with club gia Shabana FC twaroche iga aria gavana babo nabo barenge bara Simba Arati Mopatro nabo barenge mono ba SG eh, El Daktari Silvania Kirama Okay having a new coach an is international a, coach yeah, is a strong impact ase tore we as the Shabana fans and Shabana as a whole which means ng'a mm, what I, I think what will happen if he is an international coach and And an experienced coach which means that tactics nchiro agochi koba koreta chibe inclusive ase etimu yaito chinyare koba chiko improve the performance of the team. Then ntobwate this coach oyu the assistant coach Yeah. Mm, I think I've heard of him many times ebi ebinto arakorire nere eh, he is eh, pia ni is a very he is a decorated coach yeah eh, nabwate experience naende ngochia are ko I think nkorora tore impact eh, the, ne- the coming season Coming season. Yeah. Kwegura mashabiki anene ariere ensemo ya Mombasa agoteba ng'a next season tari gekombe bagochiera na ebikombe bagochiera bare confident na omokocha oyio omonyi. Eh, timaeti eh, eng'aki eh, eh, igo ore naye nogenete ng'a nochi kora some changes. Yeah. Shabana gochi gokora some good changes next season and then performance level. Eh, Shabana ngochia gokora buya ngokoria ere buya by atambe sana eh, yakori omanyete being that we have played I think two seasons ama three This is the third the season. third season tochi gosoa eh, ntora like mbono tokonya kobwata Premier League ya Kenya buya naende number two eh, bono iga Ene ya kare togosoa mbere. bono iga what, what I think kendrete with our, our, our football in, in Kenya I think gochia season eh, gochi gochaka it will be a, dif a difficult season eh, being that ngochi tori gosoa to elections omanyete ngochi chire kotwara ngotwara chire an impact Impact sana. Jo, we are going to Otieno have na tarehe 30 na itogo ng'eti. ekiminde tinkeri ng'a bono football nero ngochire gosoa ngobe ere played as politics Politics, it will be politics. eh, Yeah. and Bono, politicalized there. igo we have to become tochiese tochiese tore yani to lose that pressure imeito tochiese like professional footballers yeah Yeah, na ritora chikone kio ngoso neringiya. Ah, anyway, kwa kwa na mangana ao chitimu higo to chiko twiki ushindani ere nkongu kabisa Mm, yeah. season igocha. Eh, tosike tokwana bikombe ya World Cup. So far, eh timu yao nere wana gosete yo World Cup. okay nche timu yane Eh, noere acheteka. okay Noere. timu yane noere the team that I support noere but my goat nachieteka ere goat yane Cristiano Ronaldo ere nachieteka Eh, Portugal. yeah eh, eh, my, my team France I'm supporting France France omanyete ne team ere very stable in ase ase boni Ase bono iga. Yeah, Position with teyo the bata literal stable. attackers. Yeah. Eh, nere timu yoka yanyonsi chigoli isato gochi mutu. Ase kere gosori bono iga. Ya World Cup. Okay, Last Tari last Jones, game ng'aki last yari game it ended 2-0. 2-0. Then Iyo alafu kare nero oro naende bacheste they won at 1-0. Bono which means that uh, timu yabo nibwate strong attackers I think. Dembele. Dembele, Mbappe. Mbappe and uh, kina Olise, kina Due, Olise, kina Obabuchaka. kina Bakola. Aba murabu they like ume buna omonto buna okay Mbappe creates space. Ere buye koma etene speed yaye. Mbappe taraisi oramoikere. I think ntobwati any player or athletic kama kama Mbappe. Mbappe. We have Speed. Mbappe nero uri what speed then maybe I can say onde Nuno Mendes. Nuno Mendes no nere nabwate nare very athletic. Mu Portugal. Yeah. Ngati ya Ase World Cup ebono. Ase World Cup iga. Then eh, kero okorigereria ase amang'ana na bono buna bono egame ochigochia so rero gati ya Norway na Na England. na England nche surprisingly nabo oranyore England gegoitwa Na Norway. yeah Eh, it's like abantu bamaete bonsi ng'a maybe etimu ya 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 Portugal tekogenda are tagete gosoria ere engiya the same way to Belgium babate bagoka gosoria ere engiya korwa maega naende mweri babere bagosokigwa na England tebe bakekora kigosoria engiya sana kwende etimu ya Norway korire sana uh, Haaland gakoba kagwesokia chinga chichibonete na eruke gosoria omweri bagosereti lakini tobasa goteba ng'a na Haaland if you look at their playmaker mm -hmm. match maker yabo Martin Odegaard. Odegaard that guy nama oh that guy is a especially the footballer. last game Yeah. sokete buya sana He is a footballer. Omomro, the way he controls football under pressure is in a different dimension. Tingo kong'aina aronga a midfielder buna ere uri uri highly respected iga ng'a nabe nabe mumwandarete motebe ng'a na Haaland bwiko kuimoki that team. I don't think. Odegaard pia has an impact in that team na almost the whole team ngochiesera good football. Ajer center back nera abwa Ajer mm. Club ya Brentford nera. Brentford. Yeah. Omomura oyo o- yani they are footballers ngoteba they are underrated at some point. Yeah. Igo eh, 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 totarachi gokwana igoro ye chigosobi chia rero etimu ya France ya ikarusi Morocco eh, 2-0 etimu eria ya igoro tukore igoro eh, Spain ika ika ikarusi Belgium na 2-1 wana bachi kumena senseme eria ye semi final semi final entangani kabisa gochia on Tuesday saa ine botuko. Eh, what can you speak about the African teams so far ne batu warusi Chelsea Okay. Ekero nkorigereria about the African teams this World Cup here. This World Cup it's like we have started to outshine the best teams in this World Cup. Senche ekero okorigereria the football twachesire in this World Cup as Africans, ekero okorigereria team buna Congo, Cape Verde, chiabo chiabo naki Cote Senegal. d'Ivoire, Senegal. Okay, Senegal Egypt. Was one of our best teams, Teams, yeah. but I don't think I think what happened to them. They We are have not been seeing it all through Tukarra Egypt, the same thing. But do you think Mate Egypt, Egypt being that they were recently they have gone home as heroes. They have never won any They have game. Never won any game in the World Cup. And they have never But this advanced. year they have won most, like wame wame win ma game. Mpaka wame advance to the round of 16. Yeah. Na and being that game eri I can say game eri aro eri Argentina na Egypt. Na Egypt. It That was designed wasn't for that some team. wasn't a fair game. I will never say it was a fair game. Kwa kocha Egypt kia wakora. Okay. No, it's not fair. Oma tekere team ya ko kero ko kwarorire coach ge okore igo number 1. The game was to be called off for some minutes. Emanyunga what was the problem? Bono I don't timati kiagete ko referee kagendera no mupira. Number 2, if kero korigereria about the fouls chiabete committed. Against, Fouls chiabete committed against alafu Argentina chigoli players. chama kobeku. It was like eliero it was not fair. Naende game nere goli neri Messi afungete the goal that Messi scored riri Yeah, yeah, gatatu. omupira oririe ong'usetwe okamana koirani gochia ase Messi the guy got omupira omwocherete okagwa so okamwaka okoboko if you look akoboko it was an handball Handball naende contact, direct seng'encho omanyete the hand was wasn't in a normal position yakoba in a normal position it was understanding but referee ekagendera tu nomopira. Number 2, what makes me think that Argentina is being favored ase gochigochiesa the final, if you look at the recent game between Morocco and France, the officials Were from Argentina. From Argentina, which means they were targeting France. Juu wanaelewa that France seems to be the only team that can outshine Argentina. Yeah. So wanaisukuma sana. But surprisingly, me as I see, ndoche this final nabera ase koba Norway na France. Norway na France. Yeah. What makes you think that Ritho ya Tuesday? Number 1, what makes you think the right semi-final? What do you think? What makes you think that Norway ngwakere England? England got stars, Jude Bellingham, Okay. Harry Kane, Rashford. Hilo ni midfield gabo Declan Rice. Okay, ekina yeri ngokani nga toka nga confidence eyu eite bwana iri. You got but the performance so far. Nte torigereria game kati ya kati ya kwerende ya Okay, take the game of Congo na Portugal. Na Portugal. Si kila mtu alikuwa anajua Portugal will win. Then all of a sudden what happened? Hao vijana they came out, they played good football. Yeah, that was nice display. Waka control the tempo ya Rengavu, then they yani at long last they came out as heroes. Metego win like a team buna Portugal kosoka nero draw is something ke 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 very na kindate. Kera be Yeah, that's an achievement sana. outstanding Yeah, performance. achievement. Yeah. So Cape Verde ngati team chicha wakile songo ru Africa. But again, Okay. Again, tunte tengo tebi in Africa the only team that ever achieved ka not being heroes. Na etimu eria yarusetigwe at the group stages eyio nigo yarenge Tunisia bono? Yarenge I think it was eh? Tunisia. Tunisia was among them kwende Algeria. Algeria nere echete gosoka. Tunisia yatang'ete gosoka. Without Ah, winning any Tunisia game. nero ngoteba. Baba ege Tunisia. mwetang'ani bagetwe bakareta omokocha omoyia nere akarusia chionsi. Naki ngoteba bono Tunisia, Tunisia nero yoka etimu in Africa yachete home as etari koba heroes. Ase eng'encho ekero okorigereria chitimu chiatigarete korwa abwo. Kianda chionsi chiachete group of 16. Yeah, they played good football though we we did not qualify for to the to the to the next round lakini they tried their best. Eh, ekero okorigereria timu buna bono Cape Verde that team has really yachesete omopira omuya sana. Eh, abanto bateba ng'a Cape Verde bono iga eh, ebwate omopira omuya ase timu chionsi pi chia rogongo rwa Africa. Okay, tingoteba bo ase eng'encho Because the way they played tonight, Okay, against tiga Argentina. Egento kiare koera abamura baria bare gochia ase omopira oria buya igo, eh, is the leadership that they have in their team. If you look at their goalkeeper, that experience the goalkeeper keria kebwate, I think a goalkeeper keri he's a good goalkeeper. Vozina. Yeah. The way he talks to his players, the way he controls them, yani nabarabwo they respect him. That's why barenge at least they tried their best. Na nogokiri Messi. Unajua in their game Messi alikuwa amenyamaza kabisa. Messi Messi never shined. Negori eria ya mabwa bwa ikerete rende gwe assist akabeka. Egame eria I don't think nga Messi ngoja kubeka arenge egori. Ah ah. Nonya nchera goalkeeper kiare komokazera I don't think. Eh, one ya alafu to the game ya kati ya Spain na Na France. na, ah, ah, Spain na Na ya, Belgium. ya jana Spain na Belgium. Yeah. Eh, okay, both teams walicheza vizuri. I don't think kuna blanda yote ilifanywa. Hata inaweka tukurigereria the, to their goalkeeper ya Belgium uyo bete subbed on after uyo ndanyorete injury. Eyo nyonsi tegwe rebounce. Bono naki ngogotebia ng'a egori eria yarenge egori ya blanda ase eng'encho ekero babegetwe egori eria egoalkeeper konya That giachesire timing yaye yarenge embe sana egori Mm-mm. yaye. I don't think ng'a ande omanyete goalkeeper needs that confidence onya gochesa games nario oba oba naki ndate onare game bono omanyete he had played in this world cup just a minute akamana goakwa eshot eria agaakwa egori which means ng'a yani naweza sema kwenye orastiri Abaire ase bench tarachesa long, eh, taranyora bono exposure he needs World Cup time gocha. yeah he needs time gwakorora etimu buna timu ki eria yachange goalkeeper I think eh, kwerende Senegal Senegal yari yachange goalkeeper I think every game Eh, Senegal bacheste goalkeeper ng'ao, bache bacheste nomo ng'ao. Eh, hata Eh, nabebwe- hata Ghana, I they I say think the same nabebweneire boigo thing. Hata Ghana. I thi- onye mobwati goalkeeper ke onye mobwate goalkeeper kebwate record ya injuries I think that's the way to go. Mato nabwate record ya injuries Courtois. chinyinge sana Courtois. Nabwate record ya injuries. Yeah. Tanga abantu kunyakarete goalkeeper ili some game. Mm? Okay, they were to give him some time. Some anya Bono egame muna chiri chiange chigame chinke chigame chiri bare chiwachira chine chine Wawili. walk over. They were to give him a chance. Lakini Belgium haijakuwa na game nzuri sana juu ikimbishwa na Egypt, imekuwa ikimbishwa sana. Ikimbishwa na Cape Cape Verde walicheza nayo. Yeah, group stages. Yeah, so imekuwa But but iki take na game ntonte ngumu sana. tangotebi Belgium Belgium the problem with Belgium eria tabwati a stable squad. Eh, squad yabo ni they just nakingo ndate. But this squad is stable. Yule Tielemans si captain. Katus, Ekingo gokanera igo De Bruyne. ekero Lukaku. kingo gokanera igo midfield yabo it is it contains a lot of defensive midfielders abo bare abange number two it's like their coach igatete gokorosia ekikosi egeke kia abana aba Ona gu- toikorora bono buna bono agotiga gotema gotiga babo Babo Lukaku Lukaku bench. isiko eh. Eh. Yani bono nabenga bono buna bono egento Benny McCarthy agakora Kenya ngorore noroche buna Benny McCarthy atete gotema korosia ekikosi gochi gochiesa to the Yeah, AFCON AFCON qualifications. yeah. eh naki ngogotebia bono ng'a I think that's what he is doing. Bono iga no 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 boranyore his mind wasn't in winning the World Cup. He's trying to make an Some squad. Yeah. Ah, turi So encho buno omomura oyo babekerete chigori oyo babekerete the last game noyo obegete igoro. He's a very young boy but he plays very good football. Yeah. Rieta rikong'u Cedric Terrain gose Eh. rieta rikong'u Ne rikong'u rire, ne rikong'u rire lakini with time ase eng'encho he is a star, gochia rikoba very easy korikwana. Yeah. Eh, Tuesday botuko France versus Versus Spain. Spain. Nenko egame enkong'u. They are both eh, decorated teams in this World Cup. Eh, naende omanyete Spain is eh, nere ere favored ase okowin World Cup eye. Tari okoba favored aa ng'a they have eh, ng'a baire chi bakorie bakoegwa bachiesa tu ah ah. Lakini Bakoba favored ase eng'encho esquad yabo is stable. Eh, equally France nebwate a very stable squad. Ekero okorigereria the way eh, coach yabo ekobachesi, coach yabo omanyete plays a triangular nini forward. France. Eh. Ase eng'encho, eteka nke igo nonyora Dembele are nine, oirane ewing. Mbappe, Yaani eh, Mbappe oirane bakonya igo goshift. bakonya goshift igo. Bono mostly you see wing ya maate yabo Barcola na Doue teigotumeka Na mostly. Olise. Eh. Naki onyorera Barcola ke chance enke iga akonyora onyora osprintire osoire into the box oscoire. Eyio bono etactic eyio nenkong'u sana omanyete gochiesa. Ase eng'encho onyora the defenders ba losing focus bateire ah this side bata mapira otendo toirane iga. Beba pi. Beba pi. Kwanyora ekijana keria kia breakire osoire obabekire egori. Yeah, so predict ng'aki? Eyio ne egame enkong'u. Tell Ngokong'aina. prediction. May the best Tinkonya- team win. Eyio ne etimu egame gotiga the best team to win. Lakini to my ekero ngoteba being a France team, yaani a France fan, eh, nabo ndagani babue baende to the final. Igo nkorera botuko. Naende onye ndiri okobua ase lakini ase eng'encho ndoche ng'a Norway nabo erabue lakini I want Messi to play in the Final. final. Norway, ehe, Norway gekobua egochi komera nomobui gati ya Argentina na Swaziland. Eh, Argentina neyake Swaziland. Argentina. Eh, Rahisi. ya rahisi sana. Eh. Lakini nao torate rahisi abe buna game ya Cape Verde. Ehe. Unajua wale vijana wa Cape Verde waling'ang'ana. Cape Verde Na bora game yao ilikuwa ekero tofauti sana. kurigereria naende ekero kurigereria the way eh, Colombia na Swaziland bachesete eh, kore nenkong'u The sana. people were equal, chinguru chiabwate chiaingo equal. Eh. nigo. Eh, Ekero kurigereria abanto buna Shaka bare gati iga aria balikazia sana maega Colombia. ntobwate Akanji etimu eria nere very stable. Tobwate striking Okay, Embolo. naende Argentina ento ekobakonya I think Argentina doesn't depend on one player mostly. Yeah, what a good Though- players. Better though- Argentina is decorated. Bantu manye maiti sana. Though though Good they players. though Messi nere okobeka chigoli chionsi chionsi Lakini Argentina Mm, has a Este very ndio strong kumwekea. team. Ehe. Eh. Enzo, Juu ekero kori Enzo Fernandez, McAllister. wali ali McAllister, alafu twamana gocha Mexican players a 10. As a 10. Eh, Au dribble maega ntobwate babo yonde na Otamendi. Otamendi. Ah, tigana na Otamendi. Otamendi Otamendi kwanza omanyete siku hizi tarachesa. tarachesa He, he sana. comes from the The bench. bench, yeah. Tobwate Martinez, tobwate Ro, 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 Romero, oyo Romero, Tottenham. Christian Romero. Oyo noroche this noche nkarenga achire. A, a very Obekire experienced chigoli. goalkeeper. Eh? Very A very experienced experienced goalkeeper. Oya ng'aki akorokwa? Martinez. Martinez orure Aston Villa Emi kwenda Martinez. Chile AC Milan. Eh, Chile Inter Milan. if if the inner decision Aston Villa ya making Ah, target decision Ochire confirm. I don't think He's gone. is, that it's good. Tinda Oh, tinda oh, read the ni- news. oh, ni timu But kali tinda sana. read the news lakini Aston Villa being that they are playing a lot of European football with that experience that Martinez has Ochire. they were not supposed to sell him. So, Argentina is meeting Norway for example in the ama England. Timu eye nchinye chande sana kuchi final. Argentina. Norway na England. Kati ya Okay, Norway isekobwa Argentina England. yani isekobwa England baumerane na Messi Norway nabekobwa yani Messi yoyonde eh, Argentina nabekobwa ekobwa Norway lakini isekumera na England na Argentina. Argentina I think England will stop Argentina. Argentina. It will be Juu do or die. ase eng'encho ekero korigereria their game their past games both of them bamanyaine sana. Anyway, your prediction in finali. E finali Wana France see- watere tumanye okay. tinere. In the first place tiaturamanya who will qualify to the final Between the micro prediction yao. Yeah. Lakini sibona ikachi timu ichonse seikire they are good. poni gachi team Jones they are very good mm -hmm. Seng'encho omanyete buna Norway No bagochiesa babwate draw to the last minute. Haaland abamwe abakorire egento ekeng'ao. Amo motigeri moria okocha okomweba rimo, Eh. emetu yaye ere very accurate. Eh. Nkwaroche bono buna egori afungete korende eh, Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. It was a Mega yogo. yani omanyete amaete ng'a nere obekire Nere obekire egoli. Iga akunete omopira oria he was controlling the ball Mm. akanyora ochire. Chire. Abere iga. Inwe amang'ana ayo omoerio kegima. Mm, okay, amang'ana ane omoerio number one eh, okay, mm, as we are going to start a new season eh, to our Kenyan football. I am trying to send this message to my fellow fans. Mm, as much as we love football, titomeke football have a dirty game. The last time I was in the Nyayo Stadium, a game against AFC Leopards, we had a fight, Yeah. which was That not was Shabana when we Yeah. lost 5 goals. which was not good. Which means that our discipline is not good. Our as fans, you know, players hawakupigana, but we as fans, Fans, we we started fight. the fight. Which means nga discipline ya fans is not good. Na football is meant to bring us together. Football mete ngoenda ndiko watch omopira club, then you find your muntu tayava momanya nere lakini the moment you are watching football kunyara is a fan of football yani is a fan of Manchester mwacha rahisi igo Mwabona. yeah Okay. Yani football is to bring us together. If you look at mune World Cup the fans they are sitting together. Mbabu I think a specific area ne ya FC ya Morocco. Yeah, they are sitting together. Kiare kero camera chiko pamureka iga you find them they are together. Aroche chifani Naende cha Morocco mbaikorwana. chiarengene katikati ne chifani cha France. Yeah, mbaikorwana. Omanyete kegento ekebe ng'a ekero mogokonya korwana you never know what happens. Na oranyore ntwakirietirie our rivals amongst ourselves. Eh, Iye taribi. iyo type. Mbuya mono Yeah. sana. Mm. Mbuya mono sana osogocha ende ngaki ene kare ngano chinyora chingaki chiabene. Nyara kuba goikara iga tukwana amange anene nonye next week tokunyora ribaga kere final echo gocheswa. Nyara kuba atogokwarigania ende tukwana amange igoro ye chigosocha. Aye. Mbuya mono. I'll be avail I'll be available. Kera atoke ng'a tinaenda gusii. I'll be available. Haya. Mbuya mono kigema twengenere Joyce nchera ya bene twachaka chigosori twakwanda bangi twanyora omwarimu korwa Highway Secondary School okwana twarora mashabiki Shabana FC korwa chisemo chia Mombasa bereko bagokwana intwe twakwana na Joy nabo nigatwikira omwerio anene kirikoria nkio tochikogania timu yetu ya Junior Stars bobwiwe yakire tigiti gikombe kia World Cup ekigo chigokorekana ime ya Morocco amatuko amakiare mutu nabo amatuko ande agocha togania timu yetu ya Harambee Stars naro bobwiwe nde ebwa bene nkorokwa gose goikara bono gakero chobito chidagika emirongo etano nemo igoro chinsa kenda chiabono marogoba buno ngoikira omwerio bw'amang'ana aye chigosori omorero chigosori n'abanyangongo kuri getiseni kio kiabene giensoko TV ngogwakeranga mbuya mono soko bana inche gochakera chinsa isano na isato goika bono iga naitire gokora omoroberi oyo iga kuri getiseni iga giensoko TV naende chingaki chinde ewiki egocha echumamosi buna iga toumerane tokwana amange chigosori niga yemenyoncho igo barenga abantu babere nkomokwanera Kelvin Mogoi nabo igo director one Felistas Kabendi bonse bene kinga chibichama na Mario ye goikere senchera ere yobotwereru nende gotiga sama gokaye emwana mboka edo nyang'au emasemo motenge na koria chirumba aruba gose buka bisengo goikansa ya moya marogoba ke mang'ana mayesenche goika nere Clinton Ondigi koro kwa Daniel Omwaga twaro marogoba atore.